Mutangani we county ya Nyamira John Nyagarama abere bagwesokia nabo igokogenda mamincha ne chinkwa nabuna niko bakumuruani umusubati umutangani o Nyamira na Nyagarama asikolende bakoreranga nigo baganetie kuagacha MCM asembera ya Nyagosira boigo nigo batangire gosoa asobole mubo ime ya tente bagokwana ime ya Nyamira nigo basabire esiko gochia ase enka ya Nyagosira nagosaba abamenyi ba Nyamira amateyo tera bagekana muri cyo ito Steven Nyarikembunde namange abamuraba mwabonye Nyagosira umuske John Nyagarama uyorenge umugabana w'umutangani Nyamira nigo beso kiribene nagote nabokongunga barabumba ariko murwania umusubati w'umutangani na Nyagarama asekorende bakweranga engusanano era rone ringa nigo family yatagete kubeka museum asembera ya Nyagosira asekorende basiekere irisko etu atagete kuchukwaga museum yo enyomba ya somo gakagare agwese abana baikaranse telitangani bakagamba no mongino bakaigwana mongino ibona karacha na chitaka ruwa kagenda ngumbu wana abana bagadisaiti nao tigabagache emunsiam ekarawa ikiria mageno anda magena yagacha karubwatwa anda karusigwa gasoki gujisiko neita togacha komanyanga omongino yo egenda tata kerete munsiam iye chikwagachwa nerina konyora onirio bole mobwo wana igato siekeire ntori korora na wanu mugakari asa atindekire buna bamura bamwabo bagokwana na bararia ime yo mucho Nyamira nigo abamurabu boigo bagenderere komuraga ebyara nao aseba muboliringa nere bya omongino yo mutangani kweratene ninga nasiki haretete abana bande hakabariki inseri etari umugavana John Nyagarama abatari ababyare barorokorengana na barabu documents njye tume process serikali chikoro kigoro y'abana bo mugakondo kombureni abana baini go bayirirwa documents ekino ogira iga are ko bori ngarende abo munare goja egera mangana yakwanu aere abana kaire tabana bonyo ireti naende nkya komentera abantu bandi ko state certificate naendo koira abana bandi eyinenge nchembe ndo tutagete omongino yatusike asike na abana bo mugaka igapa elinde muna basikaine onye omongina kabwate documents chinde chikworo kinga abana abuna abaye gusomugaka namuborerete nabago chirenta nigo basabira umunyamira gotuguterare chingumanga family yo mugabano mutangani Nyamira nigo yabagekanire asa family ira neikaranse ngamwe bagaka bakwande byasana ngana kitiga bachiche baikaranse babeke ebinto emesa baigwanane ebintu bitokona gokwana abantu bande bari bayimukire bachakire kona goswachi media kona kongora abana banyagarama bobe sana igonale ko baonya officially mwende mubwatokana mangane kamunaria no nge tingo kwana gento kera against kera sana ni family chibere because Nyagarama no mugaka orentete nawo minawo mimukanya aise kobeke bintu bya yemesa na aise kotwara abana ba chimia ejo ni goro yaye ngitoko na gweswana ndiyaro lakini ebintu bibe kwa semesa bicho kwa soboronge indubone gento totagete tigachi cheiga ekara chirega to ikaranse tugeta tugamba mangana yo and everything will get off. Steven Nyarikembunde Ensoko TV Nyamira.